Dato nga pobre. Dato nga pobre. Dato nga way kalipay o pobre nga malipayon. Ana lang guys. Good morning guys. Magmarites sa taro karong buntaga mga guys. Kanang papilion ta mo guys. Unsay nindot nga tawag ani. Gusto ninyo sa inyong kinabuhi. No. Kanang dato ka guys naana nimo tanan o naana nimo tanan pero wala kay kalipay ana yeah, kanang pobre ka yeah, wala nimo tanan pero malipayon ka guys. Asa man yung pilion guys, kanang kwarta dato ka nga kumpleto na kasatanan ngawa kay kalipay o kanang pobre ka nga malipayon ka guys nya napayoy Ginoo sa imong kasing-kasing. Mo na piliin niyo guys, dato nga pobre dato nga pobre dato nga way kalipay o pobre nga malipayon. Ana lang guys. Comment lang mo guys no kung asa inyong pilion na ng duha. Salamat pa-share ug pa-like sa atong video karong buntaga. Pinaot na makatag ninyo ni kaning lesson. Salamat.